ntuj ces ntshe twb npaj tiag lauj. Yog lub nroog tshav ntuj ci ntsa qab iab, cov yuav mus nyob rau saum Vajtswv nws lub teb chaws, yog cov neeg dawb huv mloog Vajtswv lus. Nyob zoo tus niam tus txiv sawv daws nyob rau lub sij hawm no kuv kuj yuav los hais txog txoj kev ntseeg uas ua li cas kuv ho tau los ntseeg nyob rau hnub xya, nyob rau lub sij hawm no. Kuv kuj yog ib tug me ntxhais uas ib txwm teeb yug los yeej los nyob rau hauv txoj kev ntseeg lawm. Kuv niam kuv txiv lawv los yeej los ntseeg, ces yug kiag los kuv yeej los yog ib tug ntseeg lawm, tiam sis mas peb ho yog, kuv niam lawv, peb ho yog ntseeg cov vas thiv, ces peb kuj nyob rau pawg ntseeg no los kuv kuj ntseeg txog rau thaum uas kuv muaj 17 xyoo uas yog me nyuam ntxhais hluas nkauj 17 xyoo ntawd, peb kuj tau mus so so, tej hnub kuj mus tej hnub kuj tsis mus. Thaum mus so ntawd, yus thiaj li tshwm txoj kev xav tias es hauv Vajtswv txoj lus es twb muaj cov tub tshuaj sij zoo nkaus Mauxes Anplahas lawm ne, es ua cas peb cov ntseeg tam sim no peb niaj hnub tuaj so no, ua cas twb tsis hnov txog hais tias muaj tub tshuaj sij lossis twb tsis paub hais tias tam sim no Vajtswv tseem tsum kom peb ua dab tsi, cas twb tsis muaj leej twg los hais qhia li cov tub tshuaj sij thaum ub li. Es yog li ntawd, peb puas muaj thiab peb ho nyob rau tiam twg lawm es peb twb tsis paub li es niaj hnub tuaj so no twb tsis hnov dab tsi li, ntsia tib to mus so ib vas thiv los zoo nkaus li qub, mus so ib vas thiv los zoo ntsia tib to, tsis muaj tej lus ceeb toom dab tsi uas yog los ntawm Vajtswv li. Yog no es xyov zoo li cas lawm. Qhov no kuj yog ib qho thiab, thiab nyob rau lub sij hawm uas yus noj mov ntawd kuj hnov lawv thov Vajtswv hais tias ua Vajtswv tsaug uas Vajtswv koj tau pub zaub pub mov peb noj. Tiam sis ntawm peb xub ntiag ntawd twb muaj tej tag nqaij txawb ntawd los cas ho twb tsis thov tias Vajtswv koj tsaug koj tau pub nqaij peb noj, ua cas ho tsis thov li no. Yus kuj xav nyob rau thaum lawv thov Vajtswv thiab yus thov Vajtswv los yus kuj xav txog tej no thiab. Tej qhov no kuj ua ib yam, qhov ib yam uas zais ntshis rau yus lossis kuj ua qhov xoom xaim rau yus los kuj yog ua plis xas nas rau nyob rau zaj no, ces yus kuj tsis pom qab tham qhia rau leej twg, kuj ua twj ywm ntawd. Ces kuj ntseeg li ntawd txog rau thaum uas yus mus yuav txiv. Es thaum uas mus yuav txiv lawm los yus kuj mus yuav tau txiv uas lawv ho tsis ntseeg, lawv ho ntseeg dab thiab. Ces thaum uas twb mus yuav txiv lawv lawm tau ob peb nyuag xyoo ces kuv niam tais nws kuj tau mus ntseeg vas xaum lawm. Ces kuv niam tais thiaj hais rau kuv tias seb koj puas mus ntseeg cov vas xaum, tam sim no mas kuv mus ntseeg vas xaum lawm, es seb koj puas mus ntseeg vas xaum thiaj yog hnub tseeb no mas kuj ua rau kuv xav tias, es cas yog li cas tiag, es cia seb yuav ua li cas no ces kuv niam kuj tau muab cov xov uas tias yog tub tshuaj sij sau los muab rau kuv tau coj mus nyeem no ces kuv thiaj li tau muab coj mus nyeem. Thaum ntawd ces kuv kuj mus ua hauj lwm nram mab, zog nyob hauv tsev ces thiaj li tau cov xov neev mus nyom, mus tham qhov khoj cai ib leeg, thiaj li nyeem hais Vajtswv txoj lus ntawd kuj qhia txog hnub vas xaum thiab hnub vas as thib. Ob hnub ntawd hnub twg yog Vajtswv hnub tiag, hnub twg thiaj muaj Vajtswv. Ces kuv kuj muab txoj xov ntawd coj mus nyeem, nyeem ces thiaj li nkag siab zuj zus, ces thiaj li xav tias ub, yog no mas ntshe kuv yuav txawm tias tam sim no yuav txiv ua dab lawm los ntshe kuv yuav mus ntseeg Vajtswv xwb lauj. Ces kuv thiaj li mus ntseeg Vajtswv. Thaum kuv kuj txiav txim siab mus ntseeg Vajtswv, tiam sis kuv tus txiv nws yeej tsis ntseeg ces kuv mus ntseeg kuv xwb. Ces thaum uas kuv mus kawm paub, ces txog rau hnub xya thiab hnub vas as thib ntawd, Vajtswv thiaj li mam nthuav rau kuv paub qhov tseeb hais tias hnub twg yog Vajtswv hnub tiag. Vim qhov no yog qhov xoom xaiv thaum uas kuv ua me nyuam ntxhais hluas nkauj es kuv mus so, es kuv yeej los xoom xaiv tias muaj ob hnub so, es hnub twg thiaj yog Vajtswv hnub tiag. Ces thaum no Vajtswv thiaj li nthuav rau kuv paub. Thiab qhov uas hais tias thov Vajtswv es cas ho tsis thov hais tias ua Vajtswv tsaug Vajtswv pub nqaij peb noj, es ho ua Vajtswv tsaug Vajtswv kuj zaub peb noj no es Vajtswv kuj tau nthuav qhia txog tias kom peb los ntseeg Vajtswv txoj kev ntseeg hnub xya no lawm ces kom peb tso tej nqaij tej kom peb tsis txhob noj lawm, thiab peb yuav tsum los yoom ceev Vajtswv hnub xya no so, rau hnub xya thiaj yog Vajtswv hnub tiag. Thaum peb los ua li no lawm kom peb yoo tej nqaij tej, kom peb tsis txhob noj, vim tej nqaij no yuav ua rau yus lub cev no txab qias, Vajtswv yuav nrog yus nyob tsis tau, vim Vajtswv yog tus Vajtswv dawb huv. Yog li ntawd, kuv thiaj li los kawm los xyaum ua tej no, Vajtswv kuj nthuav kuv li tim xa nav uas thaum kuv xoom xaiv, thaum kuv tsis nkag siab uas kuv nyob rau vas thib ntawd, Vajtswv kuj nthuav rau kuv paub tag nrho lawm. Es kuj tam sim no kuv thiaj li paub, ua rau kuv thiaj li paub hais tias Vajtswv hnub xya yeej yog Vajtswv hnub tiag. Hnub ib txawm mus so los yeej tsis muaj Vajtswv, vim ib rab xo ntawm Vajtswv los qhia los twb tsis muaj, ntsiag tib to li xwb. Ces thiaj li tuaj siab tau hais tias tam sim no kuv los ntseeg no los yeej los yog qhov tseeb tiag lawm. Es Vajtswv kuj qhia kom peb no ua raws Vajtswv mus, nrog Vajtswv mus, thiab tso tseg tej kev uas thej xav kas, noj peb caug los xoom kas los, lossis mus koom lawv tej txoj kev ntseeg tej no Vajtswv kuj tsis pub peb mus ua lawm, mus koom lawm, kom peb no nyob rau Vajtswv, pe hawm Vajtswv, ua raws Vajtswv txoj lus uas Vajtswv tau qhia peb lawm xwb. Es Vajtswv kuj hlub peb kawg nkaus li. Thaum peb ntsib kev nyuaj siab, ntsib teeb meem dab tsi, yog cov paub ntawm kuv lub neej ib tug ntseeg ib tug tsis ntseeg kuj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv txhua ntau yam ntau tsav uas tsis muaj leej twg pab los kuj tau thov Vajtswv, ruaj siab rau Vajtswv, es Vajtswv ua tus pab kom kuv no dhau txhua yam xwb, es thiaj li nrog lawv cov uas tsis ntseeg uas yog yus tus txiv nyob los txog rau niaj hnub no kuj yog vim Vajtswv txoj kev pab, Vajtswv txoj kev hlub xwb, es thiaj li nyob tau. Es kuj hais rau sawv daws tias Vajtswv hnub yeej los yog hnub xya tiag tiag. Vajtswv txoj kev hlub loj kawg nkaus, lub xya thiaj yog thiaj li muaj Vajtswv nyob rau hauv los coj, los qhia kom peb no ua raws Vajtswv dej siab tias lub sij hawm no yuav tsum ua li cas Vajtswv thiaj li pab tau peb, Vajtswv thiaj coj tau peb. Kuj muaj li no xwb os, es kom peb no tso siab rau hauv Vajtswv, es nyob rau hauv Vajtswv, nrog Vajtswv mus tiag tiag. Hais li no xwb os, hnub peb mam sib ntsib dua.